Ramadan penuh rahmat, bulan suci kita junjung ku ado. Namun hati resah, malu jo kecewa, karena muda-mudi nongkrong di jalan. Di sepanjang Hatib Sulaiman, larut malam sampai subuh, masyarakat resah. Adat basa disyarat, tinggal sebatas slogan boleh. Firman Wani Pinyo bersuara lantang, kritik tajam membara. Pomopo bulan suci ini, janjo di surau, malah berkerumun di situ. Wahai wali kota Padang, dengar jonyo jeritan hati urang palo. Tertibkan anak muda nan nongkrong sampai pagi. Ramadan ini marwah urang, jamo dibiarkan ternoda. Aksi nyata harus maulah, bukan jo sekadar pencitraan boleh. Sholat tarawih pun belum selesai, tapi Hatib Sulaiman sudah mulai program Smart Surau. Apa ado niat yang tulus, hanya pamohlah cuma cari pujian supaya terlihat oke, atau nyo ingin betul pena akhlak anak muda urang. Firman Wani Pinyo minta jawaban, agar akhlak muda bisa terjaga. Jangan jo janji kosong, kerana urang kecewa. Tertibkan anak muda nan nongkrong sampai pagi. Ramadan ini marwah urang, jamo dibiarkan ternoda. Aksi nyata harus maulah, bukan jo sekadar pencitraan boleh. Mari kita jago adat basa disyarat, syarat basandi kita bulan. Bulan suci iko saatnya menyatukan hati jo jiwa. Tertibkan mereka, bimbing akhlak nan mulai hilang, agar Padang tetap wangi
jadi kota nan penuh barokah. Wahai wali kota Padang, dengar jonyo jeritan hati urang palo. Tertibkan anak muda nan nongkrong sampai pagi. Ramadan ini marwah urang, jamo dibiarkan ternoda. Aksi nyata harus maulah, bukan jo sekadar pencitraan poleh. Ramadan penuh berkah, marilah kita jago bersama agar Padang makin maju. Kota nan penuh kedamaian dan salam.